Bon, avant de rentrer dans le bois, on s'en va à notre spot pour la chasse à l'orignal. J'ai acheté, quand j'étais à la formation de Michel Terrien, un petit cache odeur, sapin baumier ici. Donc on va s'en shooter sur nous autres pour un peu essayer de camoufler nos odeurs. Je pense que c'est important de le faire quand on va à nos spots pour pas trop laisser paraître qu'il y a des humains qui passent et qui y vont régulièrement. Donc un petit cache odeur, là, toujours bien pratique. Il y en a l'odeur de terre, celle-là c'est au sapin baumier. Donc choisissez celui qui convient au territoire de chasse sur lequel vous êtes. Si c'est de l'épinette qu'il y a, ben, achetez pas de sapin baumier, ça sert à rien. Donc on s'en push comme il faut, puis on rentre dans le bois. Il y a du bleuet les amis, je sens qu'on va se régaler. Oh yes! Yeah man! Non, ça c'est un ours, man, c'est. Ah ouais, hein? Il y a de l'ours dans le coin, les amis. Mon Kodak est là, la cache est là. Si on regarde, la saline est là. J'avais posé la caméra face à la saline. Puis là, si on regarde la caméra, elle pointe vers le chemin. Donc la caméra elle a été déplacée. Je sais pas encore c'est quoi. On va voir avec les photos. Bon. Défricher un peu, moi, là? Ou... Ben oui, il va falloir défricher un peu. Ça a poussé en tabarouette, gang. Depuis qu'on est venu ce printemps, là, il est rendu avec la fougère 4 pieds de haut. Fait que là, le but, ça va être de cleaner un peu l'espace ici. Alors, taper notre saline comme il faut. Se dégager une vue qui va donner à notre cache pour avoir des lignes de tir cet automne. Fait que, il y a de la mouche en tabarouette. On s'embarque sur le projet rapido presto. Parce que j'ai l'impression qu'on s'éternisera pas dans le bois trop longtemps. Donc, dans les produits qu'on s'est fait offrir par la compagnie de l'Enchaîne, on a ici des sels minéraux érables. Donc, ça va être pour notre saline, pour nos 2 salines ici. Donc, Alex nous a aussi fourni un kit complet pour saline avec jam et attractant. Donc, on va mettre ça encore là sur la souche. Donc, un concentré liquide ici qu'on va venir toucher partout sur la souche. On a une boîte de jam. Et le sel et les minéraux. On a ici sel et minéraux, nénuphar et érable. En général, cette machine-là marche A1 contre les mouches. Donc j'ai hâte de voir si un matin ça va faire la job. Je sais pas si on peut voir sa caméra, mais je dois avoir 50 maringouins autour de la tête. C'est assez impressionnant. Agawa Canyon, gang, pour faire du défrichage dans le bois. Je sais pas si on va être capable de voir dans la caméra, Joe, là. Mais t'es au soleil, je te vois, puis il doit y avoir à peu près 100 mouches autour de ta tête. C'est hallucinant. T'as dit que mon petit filet fait la job un matin. Ouais.
J'enlèverai même pas mon coton ouaté. Et Chris, moi non plus. Good! Produit de l'enchaîne, gang. Des distributeurs passionnés, des crinqués de la chasse, des crinqués de bois. C'est vraiment super de bon monde qui ont ces produits-là. Allez les encourager, ça vaut la peine. Ils ont des Christ de bons produits. Je suis très fier d'avoir fait une coopération avec eux autres. Ça donne des super bons stocks pour les salines, des super belles images pour les photos. Fait que j'ai hâte de vous montrer ce qu'on va prendre sur les réseaux sociaux, que ce soit Facebook ou Instagram. Vous pouvez venir me suivre, sinon de Léandre Marquis Outdoors. Donc là, pour l'instant, les seules photos qu'on a d'ici, c'est un ours. Il a scrappé la caméra aussi. On a réussi, les batteries étaient enlevées, donc j'ai remis les batteries, j'ai replacé la caméra. On va voir. Là, c'est sûr, ça sent sucré, fait que je me doute qu'il y a un ours qui va revenir dans les prochains jours. On va sûrement avoir des belles photos, gang. Fait qu'on s'en va à deuxième saline. Bon, gang, deuxième spot, cache numéro 2. Encore une fois ici, la caméra, elle s'est faite brasser, elle était rendue par terre. Le poteau sur lequel on l'avait mis a été cassé. Donc la saline sur le cul à terre. Comme on peut voir, le bloc de sel n'était pas super solide, mais le bloc de sel a été pitché à terre. Il y a de la belle trace quand même. Ici, là, belle trace d'orignal. Il y en avait partout dans le chemin. Encore ici, belle trace d'orignal. Mais là, le problème au spot ici, c'est que la saline est à environ 30 pieds de la cache. Donc, c'est vraiment pas bon. Il n'y a aucun orignal qui va venir aussi proche que ça, surtout avec l'odeur humaine en place. Donc, on va essayer d'éloigner la saline de notre spot de la cache. La reculer un petit peu dans le bois. On va dégager. On va mettre les produits de l'enchaîne. Puis on va espérer qu'il y ait l'orignal qui passe. Puis là, j'ai hâte de voir le Kodak, justement, parce que les batteries sont à terre. Donc, j'ai hâte de voir s'il y a des photos, si oui, quoi, si on voit des orignaux, ours, etc. Donc, à suivre. Bon, après une petite exploration rapide, notre cache est en face là. On a une trail naturelle qui passe ici. Puis on a une trail naturelle qui s'en vient dans le bois en arrière. On a une belle souche qui est ici en avant, qui va être à l'intersection des deux trails. Donc, le but de l'avoir à l'intersection, c'est que si l'orignal arrive, puis il arrive de face, tu n'as aucune ligne de tir. Mais de la mettre dans l'intersection des deux lignes naturelles, il va arriver, il va se tourner pour aller à la saline, puis c'est là que tu as une ligne de tir. Donc, c'est là-dessus qu'on s'enligne. On va travailler notre souche, on va mettre les minéraux de l'enchaîne. Puis on va éclaircir un petit peu le spot pour dégager nos lignes. On a notre nouvelle saline, gang. Quelque chose à prendre en considération quand vous faites une saline. C'est important de se rappeler qu'un orignal, ça n'aime pas ça manger avec la tête par terre. Contrairement au chevreuil, ça ne dérange pas. L'orignal, il aime ça être capable de licher son bloc de sel en étant debout, en pouvant regarder ce qui se passe tout le tour. Donc si j'ai une souche naturelle pour venir mettre mon bloc de sel, on va se plancher le jam, les minéraux avec ça. C'est pas la meilleure souche au monde pour faire une saline, mais autour de nous, on n'a pas grand chose. Donc on s'enligne vers elle. On verra bien ce que ça donne.
concentré liquide à saveur d'érable. Ça sent le bonbon. Avec le jam. Ah, un peu voir. Si je mets la caméra ici, je suis capable de voir ça puis ça. Tourne-la un petit peu vers ici. Ouais, direct de même. Génial. Oh, vite, vite. Donc, comme vous avez pu voir, c'est un petit peu intense en air ici avec le barrage de castor qui est en bas. Il y avait quoi, 2 pieds, quasiment 3 pieds d'eau à des places. Joey a nu dans ses bottes, assis sur le 4 roues, ça vous donne une idée. Ici, on est à la cache numéro 3. Il y avait eu beaucoup de passages dans le coin ici. Fait qu'on s'était dit qu'on allait mettre une caméra juste pour surveiller, voir s'il allait avoir de l'activité. Le bout des plantes n'est pas mangé, à peine un petit peu à des places par endroits. Il n'y a pas vraiment de traces par terre, donc ça suppose qu'il n'y a pas eu beaucoup d'activité ici. On va quand même ramasser la carte mémoire sur le Kodak. On va placer le Kodak, celui-là aussi avait été déplacé. Donc on va regarder ces cartes mémoire. J'ai amené sel minéraux nénuphar que je vais shooter un peu ici partout pour essayer de les attirer avec de l'odeur. Ouais, c'était cœur, hein? Pourquoi tu penses que je voulais t'amener ici? Puis mon Joe, beau spot? C'est malade. Là, il y a des petits bois d'allumage en masse partout. C'est vraiment pas dur à allumer comme ça. Il y a même qu'il y a de la vieille. C'est la petite écorce de boulot pis tout. Yo pas notre Joe.
Salut gang! Je me présente, moi je suis Josué, je suis le frère à Léandre. Je vais participer aux vidéos avec lui dans les prochaines fois qu'on va se revoir dans le bois. Aujourd'hui, c'est moi qui va s'occuper du volet bouffe. Puis c'est malade parce qu'on a de l'ossobuco d'orignal, des frappes à bord aussi. Mais ouais, c'est ça, l'ossobuco d'orignal qu'on va faire sur une cocotte direct sur le feu à soir. Ça va être malade avec des épices tomahawk de notre ami Alex de Glande Chêne qui nous a fourni des épices pour qu'on puisse cuisiner avec sur le feu de bois. Ça va être malade mental. Fait que je vais vous faire un petit ossobuco d'orignal aujourd'hui, un peu façon classique si on veut. J'ai des lardons, j'ai un petit mirepoix de carottes, oignons, céleri avec de l'ail, du thym, puis les épices justement. Fait que on va commencer ça, gang, direct là. Première étape, c'est quoi? Première étape, on va saisir la viande sur la marmite qu'on va mettre sur le feu directement avec le bacon là, qui va lâcher son gras puis qui va nourrir la viande bien comme ça. Nice! Nice, j'ai faim! C'est peace, man. Hey, m'as-tu vu les pièces de viande, calvaire? Oh! Vraiment beau. Je vais assaisonner la viande. Pour l'instant, je vais l'assaisonner juste au sel et au poivre pour la saisir. Puis ensuite, après avoir mis la mirepoix puis fait ma sauce, je vais vraiment étendre l'assaisonnement, le tomahawk. Parce que je veux pas brûler les épices parce qu'il y a du sucre là-dedans. Fait qu'on veut pas que ça brûle dans la poêle puis que ça donne un goût amer à notre ossobuco à la fin. Fait que juste, c'est du sel, du poivre que je vais mélanger au préalable tout simplement. Faut pas avoir peur d'y aller. C'est une viande qui va cuire très longtemps. Là, c'est des morceaux de viande qui sont pleins de collagène, qui sont pleins de très coriaces. Fait qu'il faut aller vraiment casser les fibres là, pour avoir une tendreté. C'est ce qui va prendre du temps, mais ça va valoir la peine. On y va avec les lardons. Ah, que ça crépite, on aime ça. C'est le bruit qu'on va entendre. Regardez ça, gang. Déjà, on voit le bacon color. Dans le fond, on veut le cuire pratiquement au complet pour qu'il lâche son gras. Puis qu'il devienne croustillant. Puis que ça rentre pas trop de gras dans la sauce. Là, on veut vraiment que ce soit la viande qui l'absorbe. Le gras. Alright gang, c'est parti. On saisit notre viande. C'est le parfait instrument pour faire ce qu'on veut faire là. C'est exactement ce que je voulais. Léandre l'a acheté, puis moi, c'est sûr qu'on va le réutiliser ça dans les prochaines vidéos. Believe me. Oh, c'est beau. Ça sent le ciel. Là, regardez ça, la couleur, c'est ce qu'on veut. Là, ce que je fais, c'est que je réserve les morceaux de viande qui sont bien saisis. Je vais me dépêcher parce que ma poêle est chaude en crise. Je vais juste déposer l'orignal.
Je vais venir finir de l'assaisonner juste après avoir pitché ma mirepoix dans la cocotte. Donc je pitch tous mes légumes, sauf l'ail puis le thym, que je vais venir mettre à la fin. Là j'ai de la pâte de tomate ici que je vais venir rôtir avec la mirepoix. Là. Je vais pouvoir même tasser ma cocotte là, déjà très chaude. Là. Je vais venir, je tasse mes légumes, je pitch la pâte de tomate, ça va y donner du goût de la rôtir un peu. Regardez ça gang, déjà les couleurs, ça sent le ciel. Avec ça on peut pas se tromper. Ouais, That's all, l'ail. La GoPro veut plus rien savoir, trop chaud. Veut plus rien savoir. Ah, parce que là, elle est bouillante la caméra. Les épices Gland Shine, j'ai choisi le mélange Boréal Wendat qui est expressément fait pour l'orignal. On peut l'utiliser pour d'autres viandes bien évidemment. Mais ce que j'aime dans celle-là, c'est qu'il y a des aiguilles d'épinette ou de sapin, de conifères qui va venir vraiment faire un rappel sur ce que l'orignal mange. Dans la cocotte, en ce moment, Joe, on est rendu à quelle étape? Qu'est-ce qu'on a? Écoute, j'ai fait revenir mon mirepoix avec le bacon au début comme on a vu. J'ai ajouté l'ail, j'ai ajouté le thym, j'ai déglacé avec, j'ai mis un peu de pâte de tomate aussi, excusez-moi. J'ai déglacé avec un peu de vin rouge, j'ai mis du fond de veau. J'ai enrobé l'orignal avec les épices. Je mets mes morceaux de viande avec le ratio de bouillon que j'ai, puis les gros morceaux de morceaux de viande, on va avoir vraiment une viande qui va être immergée dans le bouillon. C'est ce qu'on veut là, pour pas que ça sèche. Ça va être débile mental. Regardez-moi ça. Déjà, juste là, je le mangerai de même. Alright! On est rendu à partir de notre cuisson. Tout est là. Ferme ça. On attend 5 de même, les amis. On va mettre un peu de charbon dans le fond de ça.
de Rosobuco. C'est beaucoup la viande que détache de là. Ah, tu sais que ça a l'air bon. Wow. Hey, c'est 5 étoiles cette affaire-là, c'est fou raide.